Gwapo ni, matigas. Yes. Ang Pasko ang importante ang maghatagay. Lantern Kamudida, Christmas lantern. Christmas lantern ka mo nila! May iba nga itong disenyo. May Star ni Liwat, may Santa Claus. Yan iba. Iba-iba itong disenyo, mag-upay, palit na ka mo. Karol ka mo, Christmas lantern Kamudida, palita ka mo. Palit na ka mo. Tay, maragin may napalit tay. Ay, gusto namin napalit. Paray gamit yun eh. Paray ka kang kabalik yun, bisa naman lausa nga parol. Paray ko, bisa nili nga Christmas tree, waray pag may kinmalit, bisa naman lausa. Pagin waray ang Christmas spirit yan ang panahon ano. Sunod na yung pandemic. Nagiging pa sa singilanan nga diri magbunahon ay itong Pasko. Tay, ngayon kita kawarahin paglahom. Jonas, anak. Yan na itong kapaskuhan, gabi. Kahuman nga gabi, waray na yun nga mga parol ng Christmas tree. Waray ng gamit. Ha? Tay, ito man o. Pangin pala pumalit. Nagtitikan niya tay. Ito man. Oy, oh, good man. Di na yan. Ma'am, mapalit kayo. Parol nga, star ito disenyo ng Christmas tree. Barato na, ma'am. Oo ma'am. Palit ka ma'am. Ha? Dire. Ma'am. Dire ka ito mapalit. Dire mano. Ngayon, para ano nga mapalit pa man ako yung sugad hito, ha? Yan na nga Pasko iton. Yan ang Pasko ito, makarimadima. Aw. Pa man ako yung sugad hito, ha? Palit pa man ako yung sugad hito, ha? Yan na nga Pasko nga makarimadima. Ma'am? Ini nga tuig itong diri maupay. Eg-celebrar itong Pasko. Hala. Balas. Nawara na gud itong spirit itong kapaskuhan. Nawara na gud ini ano, Jonas. Tay, Pero kinahanglan nga makabalik kita bisa na malaos nga Christmas tree nga nini nga parol. Kinahanglan makabinta kita yan na, Jonas. tay, kaya ano? Kaya ka di ka doon notice para kita umiwas si pinuukyan natin na balay. Kaya madoh na nga kabulan kita nga rin mga kabayag na. Nga isa pa. Pawaray-waray gud ako kwarta. Anamin itong siyahan ng Pasko nga waray ka makakarawat nga regalo kay ka nga akong tungod at kawarayan. Ito na din nga akong kwarta. Kulang pa nga ni para itong panihapon natin para ipalit. Tay, di naman kinanglan nga regulawan mo ako. Di ko itong kinanglan. Ano sa patay? Ano man tay? Kung buhay pa yung nanay, bakit magsirang nga nangangalimot na ba ka mo? Ngayong Pasko, amo itong paghatag. Diri kay ang pagkinarawat na na. Narumdum ka na kito, anak. Narumdum ako. Ay, kung buhay pa yan. Mo nanay, wangin niya mismo itong magtutduha aton kung mag-aano kita para masulbar natin ini nga problema. Tay, total, ini na mga parol. Hindi mo naman lang mga recycle nga material. Sugod man ini mga Christmas tree. Ipanatag na lang natin ini. Ha? Oo, dira na lang natin ini. Pabaydan. Ano? Ipanahatag na lang natin? Waray ba yan? Sugad? Oo, siguro na lang natin, tay. Ano sa pa? Diri ba? Nagsaring ka nga pagkabuwas. Para naman ito gamit ng mga Christmas tree. Di igatag na lang natin ito ng mga tao. Jonas? Oy, Tasyo, maaram ka ba? Ah, Hirabin nga nan iya anak, kay mga parol, gan Christmas tree. Ay, Ay, amo ba? damo gad ang nalipay. amo ba? Anay, Oo. baligyan na ito nila nga magtalamay. Lugi na tira. Iya, ambot na lahito kan Ben. Tumuod laliwat tayo ng siringeriya, anak.
Anak ay, ginpanhatag manggod ede. Ito ay hirang magtalamay. Tuhay-tuhayan hira. Maupay ka kulop re. Oh, ano ko na ba yun? Uy, upod mo man nga yan, Hijuinas. Kumusta ka mo? Aw, ano ito na iyo-tuyo? Kumanhimang ka mo. Ay, kumanhi kami. Napakiang hala kung may dana ba kamo parol nga ng Christmas tree. Diri kami nag-sisilibrar itong Pasko. Tungod hindi ako namon nga problema. Nawara na itong espiritu ang Pasko din niya amo. Re? Makuri na para haamon mag-asawa itong pagsilibrar ito nga Pasko. Hilin re. Bangin pala di makapabalik kayo mag-asawa nga ako'y gahatag para itong espiritu ng Pasko. Adi, ginahatag namon ni Jonas hindi nga parol ng Christmas tree. Bangin laba, may balik ito ng espiritu nga nawawarahay yung mag-asawa. Bahin hindi nga parol nga disinyon star, nga hindi nga Christmas tree. Ginahatag ininamon na iyo mag-asawa. Regalo namon na iyo mag-asawa rin. Ano? Oo. Regalo niyo haamon? Oo. Risa! Risa! Baka di, adin regalo ni Rabin. Naniton iya anak nga parol. Nganing Christmas tree. Risa! Ay, Open na rin yung magtalaamay. Iyo kami rito regaluhan. oo. Pasensya ka mo ha. May nakumangkod ginaapat nga sakit. Iton akong asawa in Okay lang rin. Mga salamat sa iyo nga magtalam. Warayan naman, Risa. O sige, maka din na kami. Sakto tay. Iram mga natin na tagin nato ng parol nga nini nga Christmas tree. Oo, anak. Ani, kay mga tuktok na ko'y tapurtahan. Maupay! Maupay! Oy, kamo man nga yan, Ben, Jonas. Ano kulit aton? Ay, maupay nga Pasko. Ilin, may da ka na ba Christmas tree nga nin parol? Baga nakalimtan ko naman doon espiritu ng Pasko. Ha? Kaya kasugod man mga natin na. Ano, nalos ko ng espiritu? No, baga ng espiritu, ano.
Kaya kasugod man man. Ko naman to ni Espiritu. Baga nakalimtan ko naman to ni Espiritu ng Pasko. Ha? Kaya kasugod man man Tina. Diri la ka mo maaram. Matuig na nga namatay na akong anak. Nag-uusaan kong anak. Nga kada tuig ko ito ginihimuan ng sweater. Ini nga akong gingagansilyo. Para untay niya iya. Pero waray naman niya. Ginihimuan ko lagi hapon niya. Maupito nga, imo kahimot sila. Ngayon, adit ang tuyo. Iniregaluhan ka na mo ng parol nga ng Christmas tree. Karawata ini, maupin na lang ang Pasko ay imo. Ben, Jonas, ay, salamat. Salamat sa iyo, salamat. Nasa na? Magauusan naman na ini nga itong Christmas tree ng parol. Kang kanay man nato ninigahatag. Kan. Sakto tay. Oh, Ato man yung babae. pero kay ito nga babae ang ito ang baga nag-ubos sa akon. Nasina nga, gimabaligyan natin niya ni nga ato niya naging pinanhatag. Sige lang itong tay. Sige na. Igatag na lang nato ni Nea. Tara, daw po nato niya. Okay, sige tana. Bahala na. Tana, Jonas, anak. Ma'am, adi nagpabaligya naman ay mo yung parol ng Christmas tree. Magtig-ago dito kauluhin ni Nira. Ginsigan ko na, nga dire ako itong mapalit. Adi na yung nga dawa, ma'am. Ma'am, maupay nga Pasko. Buhos ka ba ha? Ginsigan ko na ikaw, nga dire ko itong mapalit. Yan usa pa. Waray na ito nga espiritu in Pasko ha akon. Nabati ka? Nagsasayip ka. Dumapa ko nga nihae mo, diri para magbaligya. Pero karuyagla namon nga igregalo nihae mo nga parol ng Christmas tree. Ha? Igahatag mo ito ha. Ha akon nga. Oo, ma'am. Igregalo namon inihae mo. Igahatag ha ako nin usa nga tawo. Nga diri ko kakilala. Hatag ha ako nin usa. Igregalo namon inihae mo. Igahatag ha akon hin usa nga tawo nga diri ko kakilala. Pero kay ano? Diri man ako nakakaintindi. Kay ano? Ma'am, may medanagyakan ha akon. Ang Pasko, dili kay pagkinarawat, kundi may daghihapong paghinatagay. Ha? Maupay. Naayon ako adto nga imo giniyakan. Pero waray ako ini maghunahunang nga. No may tataboy ni. Kay una, diri ko kamo kilala. Sugad man siguro kamo akon. Okay lang, ma'am. Diri kamo ako nakilala. An ka maturay. May dako gindadala nga problema. Ma'am? Salit pasensya na kun nayakan ko man kamo hindi rin maupay. Hindi rin sakto ka pulo. Ngayon maharam ako nga nasakitan ka. Para ako. Ito'n ako niya naging aagian nga problema. Makuri. Makuri. Na diri na ako imo. Kay diri ka tuhay nga babae. Mati ka imo ka ulo. Diri ka na tulit na akong mga karugsid yun. Salit pa man,
Da ako itong nawawarhakon mga negosyo. Kay diri ka makatawo, oh. Iton aadahay mo na. Ahamo iton pagraog-daog. Ngan pagsingabot, iton tao nga ka... Oh, pagsingabot. Gamay kita magbulag. Pagsingabot ka. Ayaw, God. Pasko. Ngan pagsingabot, ahamo iton pagraog-daog. Ahamo iton pagraog-daog. Ngan pagsingabot, nasingabot ka iton kawarayan iton mga tao na nakakautang nga imo. Dili ka naguhuna-huna. Ngida mo ito nagkukuri yan nga panahon. Dili la kay tungod hiton ka makuri itong kwarta yan na. Kundi aada ni nga pandemic. Usa ito nakakapakuri itong mga tao yan na. Kay kulang hiren pagkakakitaan. Kulang yung pakabuhi. Di rin normal itong pagpakabuhi itong mga tao yan na. Ako kuna mo ito. Gabay kita magbulag. Igpapaanol ko itong aton kasal. Oh. Diego! Masakit para ako nito na itabang ka mga asawa. Dira ko yung kasama. Maupay gihapon nga Pasko iyo. Salamat ini nga iyo regalo ako. Salamat. Maupay gihapon nga Pasko ay mo. Ngan sugad man ay mo ba na. Ngan unta maging mahimbiyang kamoto ay yung pagtimpo. Ngan diri madayon ito nga iyo pagkabulag. Diri unta ito mahitabuman. Oh. Ha? Salamat ha imo. Ha iyo. Ganito'n imo anak. Salamat. Tay, lahi mo nato ang panatagayara nato igbaraligya, no? Oo anak. Naihatag na nato na era. Tay? Kay... Kaya ano, tay? Anak, kuwan. Wala kita makakaon yan ang kapaskuhan. Ngan di na ko maarap kung mag-ano ko anak. Di na ko maarap. Di na ko maarap. Tay? Tabo. Hinudawlay ni. Ako din makita na, tay, kung hino. Ako na lang. Ako na lang anak. Kakadiyong ka din nga nagtutok-tok. Anay, Eric. Kakadiyong ka din nga nagtutok-tok. Apre ako itong puntahan. Ano iton aton? Ha? Alay, oo, kami ninyo. Ano iton aton? Oo, kami ni Risa. An kumanhin. Ayaw. Chapi. Ano iton aton? Ini ni Risa nga kumaniya iyo. Para ighatag ini nga hayo magtalag amay ini nga pagkaon. Para ito niyo Pasko. Adio. Damo nga salamat tayo rin, Chris. Hindi ngayon na lang ang pagkaon. Damo gud nga salamat. Ben,
Kami tunangay nga magpasalamat ta iyo. Kay maaram ka. Ako na lang mag-iistorya. Maaram ka, Ben. Ito na akong asawa in may sakit. Sugadhan akong hadto ginsumata iyo. Hang kumadto ka mo amon. Cancer iton iya sakit iton ako asawa. Ayo. Cancer itong sakit ito na ako nasawa. Hang kumadto ka mo amon. Hang kumadto ka mo amon. Cancer iton sakit iton akong asawa. Ngan maluyahon na hiya perme. Amo nga naghuna-huna kami nga diri na magsilibrar iton kapaskuhan. Yan ang tuig. Rick, Tunggulan iya kahimtang. Pero didahan iyo dadon ang parol nga ng Christmas tree. Nakagmata kami mag-asawa hanggang matuuran. Nga diri namon angay palabyon itong Pasko nga maabot. Parihoy na. Para namon ini pagsaruan ang kalipay nga sugad ini nga Pasko. Nga diri pa kami. Adi pa kami. Nga sugad ini nga Pasko. Nga sugad ini nga Pasko. Nga adi pa kami magkakaupol. Diri namon angay inikaragan nga hikayon. Tungudan niyo paghatag amo ng Christmas tree. Nahibalik ka na akong espirituhan Pasko. Damo nga salamat, Ben. Sugad man ha imo anak. Damo nga salamat. damo gihapon nga salamat. Ngan maupay nga Pasko hayo. Oh, ano tay? Umili na kita pagkaon. Oo, anak. Pwede kita na pag sasaro-saruan nga gabi itong kapaskuhan. May dadanak. Nga nadurog at kalipay. Nalilipay ako. Pero, Pero ano tay? amin yun nga Pasko nga wari ka kundi makakarawat nga regalo. Wari ko may hahatag hayo. Tay, di ra ko nagkikinanglan niton. Ang importante, ani kita nga duha. Nagkakaupod kita. Ngan milipahin natin natin Pasko. Isa na kunwari kita kwarta, tay. Oh, adi man ni tay nga. Mga pagkaon nga hatag na mga nurik ng mga narisa. Okay na ni tay. Bisan kunwari ako regalo. Okay na iton. Taon ta ako na nag-iilog ka upo na ako dito na akong kawarayan. Salamat anak. Salamat. Anak ka na, bulig ha ako. Tatay, mga good. O sige na tay. Pangauna natin ni nga hatag nasura nila mga narisa. Kauna na natin ini. Oo, anak. Sige. Pangauna natin na ini. Sige. Ben, anay kikikitaon ko kung hinini nga nagtutok-tok. O, tinay ko man ngayon. Ano ko na ito natin? Ay, Ben, kumani ako para ighatag ko ini imo anak. Ano ini? Para ito ha imo anak. Oh, ighatag ha iya. Para ini ha, ako na nak. Kikitaon ko na ko na ini ha, Tina. Okay, sige, God. Uy ha, kaya di mo maniniging ginansilyo nga sweater nga siring mo para imo anak. Ben, ginsumatan ko na ikaw. Matuig na tikang mamatayan akon anak. Good man. Pasensya ka na, Tina. Nakalimot man gud ako. Ay, nakakaintindi man ako. Oh, iya di. Ighatagin niya imo anak. Ngan maupay na lang ang Pasko, ha? Salamat ha imo, Ben. Ikaw ito nakapabalik ha ako ng akong espirituhan kapaskuhan. Damo nga salamat. Salamat Sige, na po. makadi ako. Salamat, Tina. Salamat. Anak, adi ni mo pinaskuhan, tikang kanimo man, Tina. Kaya ano tay? Ano ito nga pinutusin?
Imo ito regalo ti kang kanimo manatina. Yan Ha? at hataghay mo. Yo, ikitaan ko daw, tay. Oh, sige, sige. Oh, uy, kopi ni tay nga. Managkot, tay. Minilagyan nagregalo akong tay, hindi na. Tanasa ko na kita. Kay, panahin kita pagkaon. Tay, ganun tay, ano ba't problema? Ay, adi nga, notice para kita paiwasan na din niya atong ginuukyan. Tay? Oray ko gulit mo ba, di? Nga kutob na lang kita niya din, papaiwasan kung kita itong tag-iya, hindi nga balay. Ah, kakadiyong ko na yan, di. Oh, Ben, maya ka na ba ibabay itong kaplitihan nila nga akong balay? Ikaw na pa, ada maram ka na. Makakaiwas na ka mo, yan na dayon. Digo, laro lakin usap pa kay gayon. Ayaw na yan ang... Gin ka kasubo ko, Ben. Kung waray kag babayad, pwede ka mo lumayas din Digo, nakikimaluyo ka mo. Ayaw ka daan na iyan, ha? Waray kwarta, waray kaokyan, salit layas na ka mo. Naku, ano ini nga akong kapalaran? Ano ini? Makain mang kami. Kung waray kwarta, adi, nagpirma ka aton kasabutan, ha? Adi to naton kontrata, Ben. Oh? Oh. Ada nakasurat, na kung diri ka makakabayad sa kubin sa kabulan, makakabayad na kamo din niya kung gimpapaplit anya balay. Makakalayas na kamo. Ito, kung diri ka makakagbayad, yan na dayon, Ben. Mabaya ka mo nga niton imo, anak, kung diri ka makakabayad. Nahangyo ko, Diego. Ayaw gadaan na yan na. Ali Pasko, hay man kami makaturog ang tak-anak. Maluwi ka kan, Diego. Ay, yin ka kasubo ko. Angin kasabutan, habot at angin natin pagsundon. Kung maso nga ni Maamoy ni. kung maamo. Maao nga. Habot at angin natin pagsundon. Habot at angin natin pagsundon. Kaya kung maamo nga ni ito, dapat masubadahin mo nga aani nga naplite. Diego. Oo, nga tanan ito hiram, maabusar. Kung may baro nga, gintagan ko ikaw hinigayon. Nga diri ko karuig nga, malugit akong negosyo. O salain ni Ben ha akong mga negosyo. Salit diri ko karuig nga malulugi ako nga bahinhin pakabuhi. Negosyo. Diri kinkinanglan itong kaluoy. Ada ka malulugi. Nahangyo lang kayo, Diego. Bisan nagalabuhas ito na aga kami mabahaya. Ah. Boy no. Dili man ako durin kahalot. O sige. Pero kutob na buwas ito na aga ha. Pagkaod to, wala na kamo din ha. Kaya may dadayon masaliwan din ni pagukoy.
mapliti. Wala, sige. Basta ko to buwas doon aga, Ben, ha? Okay, Oo. maka din ako. Salit niya na pala. Pagtikang na kong paghipos iyo mga igamit. Makaindula kami. Ay kami mag-uukoy. Ganito na ako na anak. Hain kami mag-uukoy. Tay, nakapati ako niyo ginimang rawan nga nadto nga tao. Amo itong tagay din natin balay nga ginuokyan. Ini natin gimpliplitihan. Ano mo dyan, tay? Bukas na kita mabaya din ni. Ano man, hapigong ko na ba ito na atong mga balo, tay? Isusulod ko na kaon. Ito na akong bubot kung para buwas. Magkakalakat na kita, tay. Sige anak. Dili man daw mo ito natin mga daradon. Ito natin doha nga pinggan nga lusa, ang baso nga kanan kapihan. Igbili nala ito. Mapalit nila kita yung bago nga natin nga baso nga may imnan. Ang kaldero but ka nga nitong butiye nga karaha para usa na kabitpit. Pati na natin lasuan ng tubig. Igbutok na lagi hapon. Kaupo nitong karaha nga ang kaldero. Oo, tay. Tay, katapusan na natin nga pagkaturog din nga balay. Yan ang mga karton, tay. Bibili na lagi hapon natin yun, eh. Oo. Maaro na kita tindahan ng bagong karton natin makakaturugan. Ngan mahumang ka nga ni manhipig ito natin mga daradong para buwas sa atong pagbaya. Pangaturog kita. Nabusog naman kita na hatong nga pagkaon nira Rick ng Risa. Diri ba? Ano? Jonas, anak? Oo, tay. Sige, tay. Makaturog na kita. Ala. Uy, ala. Ala, tay. Tignaman nga nagrahat itong panahon. Tinalog taas, dumarit sa umuran. Sikit-kikidlat pagod. Ala, tay. Puusap na itong nuran. Ay, boss. Boss, magaan man kita kung diri pa mundang ini nga paginuran, tay. Sasabutan na lang ito, Jonas. Masasabutan na lang nato dito. O sige, pahuway na kita. Kaya di gabi ng duro. Pangaturog na kita. Rick, hiraben. Ha? Ay. Oo, my God. Parhan ito nga ira ginuok yan. Amot baliwat nga diri man ito gimpapaaya dit. Gimpapa. Gimpapaaya. O gimpapaupay. Baliwat nga diri man ito ira ginuok yan. Parhan ito nga ira ginuok yan. Ginuok yan. Parhan ito nga ira ginuok yan. Ambot ba liwat nga diri man ito gimpapaayad o gimpapaupay itong tag-iya. Amo naman nila itong iya baga pag kinarawat itong kwarta nga kaplitihan itong iya mga balay. Dida ito nga compound. Diri ba na itong papakianhan ang magtala mo? Apakanion. Aw, papakan. Ba na itong papakian? Compound. Compound. Diri ba na itong papakanhiunan magtala amay? Pero kay makusog na itong uran. Bagay nga ni bahan na adi dito. Ay, pastilan. Kay hiraben itong una nga na babahaan. Amo ba? Kay hamubugod itong ira lugar. Ngan hira itong katapusan nga balay dito ito nga dapit. Nga nalusok pa gud itong ira dapit. Ngan posible nga bapa diyan na dito itong ira ginuukyan. Pastilan gud man. Intawon to nga magtalamay. At buwas kung humuraw na ini nga uran. Kadtuon na to dira. Ha? Oo, sige. Kakatuon natin nila. Pero, anay daw, di ba maluyahay ka? Ha? Ang butrit. Basta. Tigdala kong umabot kamakusok. Labinahan aton gindekorasyonan nga hatag na aton ba nga Christmas tree? Yara Ben?
Aram ka ba? Oh, Gumaan na ako pagbati, habugos kong kalwasan. Salit na. Rick, buwas. Kadto kita ira. Papakanhiun naton hira nga magtalamay. Magtalaam. Magkalaamay. Namay. Magkalamay. Magkakalamay, ada. Talaam. Papakanhiun naton hira. Dito rin Kadto. binubol. Magtalamay. Talamay. Lamay. Hira nga magtalamay. Talamay. Talamay. Naton hira nga magtalamay. Kadto kita ira. Kadto kita ira. Papakanhiun naton hira nga magtalaamay. Rick. Lisa? Tay, mga na lang, no? Nakasakit ang anihin na may, ini nga, baybayan, ini nga, Baybayan. baybayan. Baybayon. Nakasakit ang anihin. Yung baybayan. Tay, mga na lang, no? Nakasakit ang mga baybayan, ini nga, balay. Kunwaray pa, nahulos kita ang tubig ba, ano? Yan, tay. Yan na ba kita mga nakat din, ni? Andam na naman nga tanan na natin dara doon. Oo, anak. Kay bangin pahaton masinay Jigo. Ngano panlabog pa ito natin mga gamit. Magkakabubong daw o diri nga ni magkakabubuho. O sige ka na nanak. Bayan na kita din nga dapat. Pagdali kita. Kay bangin gudman magtang kita din itong tagiya. Makurin na. Sige na nak. Malakat na kita. Yan ang dayon. Inintay, diri ka na magkakape. Ay, dito na lang kita pagkape kung makabiling na kita yung pisto. Nga okay na. Balik kita hini nga. Balik kita niya kakalsadahan anak pagukoy. Ala doon ta, yan importante nga. Magkahupod kita. Nandira kita magkakabulag. Oo, anak. O sige na. Tanan na, dadanit may mga madadara. Kaya magdadara na ito ko. Ito na akong mga madadara. Bre, ayaw ka mo pag-apras pagtabok. Alaron na itong tubig. Ha? Tay, nagiginula dito nga tao. Ang alarm na ko dito ng tubig. Diri kita magpadayo, magtabok. Gary, kinahanglan tuwag mo kita. Kaya mapahariyo kita din. Sige, akit mag-uunhay mo. Gida ka na ha. Sundal ito na ako na agihan. Pero tay, delikado akong tumabok kita. Makusog itong sulog itong tubig ba? Nantikang pagundang may salog. Lumapas ang tubig itong tubig salog. Gary, ito, basta. Gida ka la. Matabok na ako. Kita ito na ako na agihan ha. Sige, nga din ako. Matabok na ako. Oh, pintalig ako dahil. Malarong lang magbugat. Nadadara ko itong sulog itong tubig ha. Tapos ini nga. Tay! Tay! Nadala ka itong sulog itong tubig, tay! Kapot! Kapot, tay! Madadara ko itong tubig. Ito makusok na. Tay! Sulog ini ha. Yun! Oh, ano man, kumusta naman itong imo pamati, Ben? Magarupay dahay na rin. Kay ano ba nga nag-apras man ka mo, nga itaas pa man ang tubigan, iyo dapit. Agdadalimanggod kami nga makabaya dito nga balay. Ah, tungod lang nga, nagbaha sa kuman, sorry. Tungod ba nga nagbasa ko ba ni balay nga hinukyan? Nagtungod. Kami nga makabaya dito nga balay. Ah, tungod ba nga nagbaha sa kuman iyo balay, nga iyo ginuok yan?
Ha? Ano? Jerry Mano. Oo. Sigado na yun. Nga iyo pasakuban iyo balay? Nga iyo ginuok yan? Diri mano, tungod naging papaiwas na kami dito nga balay, ang tag-iya. Kaya wala man itatay mga kabayan ng kaplitian din eh. Mo ba? Kaya hindi rigad launta ka mo nabaya. Nga hitaas pa ang tubig. Mao da ko rin kang tagihan to nga Ha? biplitihan nga balay. Labi na ngaging papalakat na gud kami. Ako'y kasakit. Amo ito kay gintambalan naman. Mahapdos gud ito nga imo saman. Pero yan, ayaw ka baraka. Kung amo ito nga ginpapaiwas na kamo, ha iyo ginuok yan, may damang balay haluyo hiton among balay. Pwede ba nga dumidto laanay kamo ni Jonas? Mag-ukoy. Hala? Oo. Tay, wado kita ito nagplay-play tay. Ay, waray ka mo plite nga magtalaamay. Libre ka mo dito nga mag-uukoy. Ha? Palito ka mano, Rick. Kamakaraod ay yung mag-asawa. Naghimang raw na kami bahin ito. Ngan, hiya mismo ang nagsiring ito haakon. Amo nga, hangkumadi ako ha iyo, ginuok yan, may dabaga nakasumat haakon nga aani gindara kangan niya hospital. Dako na mo ni nga utang nga buta ay yung mag-asawa. Agi, waray sapayan ito, Ben. Waray sapayan. Ano? Anay, diri ka. Sa lula ka. Okay, ano ba? Kamate ko nag-inang ng tandwayano. Nalimot ang siguro paglakad ko, pagbalik ko na ngayon. Ano? Di na nag-uukoy, Raben? Amo ba, Lola? Lolo? Ay, oo. Pero wala na hera nila. Kay bati ko, gimpapaiwas niya ang tagiya ito nila nga compound. Ada kay bumahali naman hang kagabi, nagpiritibin paglakat kay amo ito. Gimpapaiwas na hera yan. Nagod nga aga. Diego. Diego, diri pa. Aton ito di da compound. Di ba? Ha? Oo. Kaya ano? Di na ba na ako itong nga tao nga yung maging sisiring? Oo. Iben. Amo adton. Sige. Lolo. Salamat ang iyong impormasyon. Tana, katunta hospital. Din nga hospital, Lola. Ay, dito hospital, ha, syudad. Dito dat ahiben. Hiya, Diego. Hiya na akong gini-istorya imo. Hiya. Pasaylo ako, Ben, ang ako nabuhatay yung nga magtalamay. Da ako guna na akong pagpasalamat ay imo. Kaya kung diri imo, bakit nagkabulag kami hingpit nga mag-asawa? Salit, hindi nga aton kontrata. Waray na ni pulos. Ako na yung gigisyon. Sagad din. Libre na ka mga mag-uukuya akong balay nga gimpapaplitan. Pero ako na nagpapaayad. Mabalik ka mo magtalamay pag-ukuya akong balay. Libre. Digo,
Damo nga salamat sa iyo ni ma'am. Damo gud nga salamat. Tungod ay mo. Haiyo. Nahibalikan akong pagigug mo ni Diego. Salamat, Ben. Damo nga salamat. Dako gud ini nga regalo para hamon magtalamay. Salamat. Salamat sa iyo nga salamat Ginoo. Mabalik ba ka mo nga balay ni Rajin ng Diego? Oo, Ma'am Risa, kay harani man gud dito ito namong pagkabuhi nga usap pa. Makarawd man ko na. Ito namong paghihimuin amon mga baraligya. Ani kami makakasiyot sa iyo. Aw, kay diri ka dito, Ben. Tay, dito na lang kita ako kanda, ma'am. Ano? Dito kita nahiyara, sabi. Kau man itong pag dito nga dapat, mabalik kita na to. Kaya ato kita nagtatrabaho ito na itong mga ibarligyan. Maharam ka na. Masiot ito na itong mga ginihimo. Hala, sige, kung naato ka mo mabalik pag-ukoy. Hala, kamo na lang itong pag-igo. Bahala ka mo. Pero kung baga pwede ka mo bumalik nganhi. Ay, damo nga salamat, Ma'am Risa. Damo nga salamat. Buutan ka, Ben. Salit maaram itong atong labaw nga makagaraho. Salit damo nga blessing itong iyo nakakarawat. Tungod itong iyo kabuutan. O ano na? Kumusta naman ka mga magtalamay? Ikaw man ngayon, Tina. Mo pa nga agay mo. Adaan nagkakape ako. Magkakape ka, kay ititimpla ko ikaw. Ayaw na la. Salamat na la kay nagkapi na ako. Antes ako kumanya iyo. Ako ba? Ay, ano man ngandar. Ay, alayo nulugod ako pagkarawat ini. Ha? Namalit ako. Nga nahinumdum ako ayo nga ni Jonas. Iya, karawata ini nga grocery. Kami daw kamakaraw na mo, Tina. Karawata la ini. Ano man, mauli ako dayon. Ha? Ngan usap pa, mahawul ito na akong kamot pag kinapot ito nga akong pinamali. Oo, kani. Salamat ko, Tina. Kamakaraw na mo. Pero salamat ko. Ano man, makadi na ako. Sige, salamat ha. Tay, kita ka na? Wisan di rin na Pasko. Padaan nila nga naging natagaton. Sa mga buutan nila ni Ratayano. Oo, anak, mga buutan nila. Kay bumalik na era ang espirituhan Pasko. Tay? O sige na, eksakto na nga ito kusina. Manmamahaw kita para kita makagtingang panihimot na natin mga igbarligya. Sige na. Sige, tay. Tay, may nakotsingaw mo kaya hamay gate. Wala tay, hiramanon, Jigo. Tay, kaya nandun ako manira. Ha? Harang ang mag-asawa tito ng abot tayo. Na nagtitikan ni Nera. Oh my God. Oh, ano naman? Jigo. Mana Musta Jigo? naman ka mo din eh? Ano man? Han mag-uuran. Bumuha pa ba din ni Ben? Sumakop pa ba ang tubig ba? Awari na, Jigo. Mao pa yung kailan ni mo mga tao. Taas na. Pati ni nga amon ginuukyan. Taas na. Maaram ka, Ben. Amot balita kung paunan ko ikaw papasalamatan. Hanigbusin na mo niya pagkabulag ni Mrs. Kaya ighatag mo na ito nga Christmas tree. Ganan parol. Bagahin kung ano nga butang ang tigda nga akong ginabatas ako ba naton anakon kasing-kasing. Andam na untan amon pagpaano lan amon kasal. Pero tigda ini nga nagbaguan nga tanan.
Labinan kumita kon parol nga gin-on ang light. Nanumdum akong tulok, ang tulong nga hadi nga gingiyahan na nga lugar. Kundi natawa na aton hadi nga Hesus Kristo. Sugadhin, nalamragan ako. Labinahan, tipirma na unta kon annulment, hanamon kasal. Anay kay makis ako takasawa. Sige, sige. Bibi mo na. Diri. Oh, Gino. Gin. Diri sa kami. Bib. Pirma na unta kon annulment, hanamon kasal. Sakto ito, Ben. Nagsiplatay kami. Nganduang kami nga nakyakan. Angay pagod naton inig padayon. Ngan amod to. Waray namon pirmahan papeles. Sugading ginlamragan na namon hunahunang ng kasing-kasing. Kung diri mo, Ben. Ampot. Bangin nagkabulag na kami yan iya. Nya! Nya. Nya. Sige, Ben. I love you, Ben. Nagkabulag na kami yan. Bangin diri mo, Ben. Kung diri mo, Ben. Ampot. Bangin nagkabulag na kami yan, ah. Salita ko iton akong pagpasalamat na imo. Salamat, Ben. Salamat gihapon hayo. Ani kami nagpapabilin din hayo balay. Oo, Ben. Ngan ikaw nagbalik ka amon. Ang espiritu ang Pasko. Ang Pasko, anong paghinatagay. Nganda mo gud nga salamat.